Beginilah kencangnya angin yang bertiup cukup kuat terjadi Jumat sore kemarin. Kencangnya terjangan membuat warga sempat panik hingga merusak sejumlah rumah. Salah satu yang terparah dialami rumah Wagimin di Dusun Jati Agung, Desa Gumukmas, Kecamatan Gumukmas, Jember. Kakek usia 70 tahun itu tak menyangka angin yang bertiup kencang dari selatan tiba-tiba merobohkan rumah kediamannya. Meski awalnya bertiup lambat, namun lambat laun semakin keras dan kencang hingga membuat bangunan semi permanen tersebut roboh total. Sebelumnya itu ya saya perbaiki talang. Ya terus? Sudah itu belum sampai dipasang. Kalau gentengnya itu ke atas ada sudah. Tapi kali masang. Nah itu istri saya itu ya, pegangannya yang benar begitu. Saya cari benar. Saya waktu itu baru tidur dibangunin oleh sama istri saya itu. Disuruh perbaiki talang itu. Dapur. Kalau rumah belakang turun semua kencing. Akibat peristiwa ini, jajaran pemerintah desa setempat Sabtu pagi turun tangan, bergotong royong membantu normalisasi dan berencana lakukan swadaya untuk langkah perbaikannya. Waktu kemarin kira-kira jam 12:30 ada angin dari arah selatan yang menerpa wilayah Jati Agung sini, yang cukup besar kemarin, yang mengakibatkan beberapa rumah di wilayah Desa Gumukmas mengalami banyak kerusakan. Rata-rata rumah beserta mungkin yang di depan rumah itu kebanyakan. Awal mula nanti saya melibatkan RT RW melaksanakan kerja bakti, karena dengan adanya kegiatan gotong royong, insya Allah pembangunan Desa Gumukmas akan terlaksana. Untuk antisipasi bencana susulan, Kades menghimbau warga untuk memotong pohon yang cukup beresiko tinggi serta meningkatkan kewaspadaan mengingat anomali cuaca dari Laut Selatan Jawa kerap tak menentu. Tim Liputan News FTV Jember melaporkan.